Helo, Lowri Mair dwi a fi di Swyddog cyfathrebu Digidol awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Mae'r pwnc dwi'n ei drafod heddiw yn un cyfoes a perthnasol iawn yn sgil effaith ymweld ag Eryri. Dwi'n sicr bod y mwyafrif ond chi'n gallu cytuno fo fi pan dwi'n dweud bod y flwyddyn a hanner diwetha wedi bod yn newid bywyd i bob un o'n ni'n hollol. Dwi, fel sawl un o'n chi dwi'n siŵr, yn euog o ddarganfod ardaloedd prydferth sydd ar stepan ddrws tŷ ond fy ni heb wir werthrogi nhw tan rwan. Nid yn unig digolion lleol sydd wedi sylweddoli hyn, ond hefyd mae bob matha o bobl o bob thwll a chornel Prydain wedi dod i Eryri yn enwedig ers i gyfyngiadau'r llywodraeth lacio. Felly heddiw, dwi'n bwriadu gwestiynu slogan symbolaidd y parc, sef Eryri, lle Enaid Gael Llonydd. Hefo fi rwan mae Rhian Cadwaladr sydd wedi cael ei magu'n Llanberis sef un o bentrefi ar gyrion Eryri sydd yn brysur iawn o ran ymwelwyr o Gymru a thu hwnt. Rhian, ydych chi meindio ehangu o ran be ydy dy gefndir di yn fwy penodol efo Llanberis ac Eryri? Wel, fel ti'n deud, wedi fy ngeni a fy magu ar droed yr Wyddfa. Mam yn rhedeg caffi, felly wedi bod yn ddibynnol ar dwristiaid o pan o'n i'n ifanc iawn. Ydyn wedi tyfu fyny efo Llanberis yn prysuro ar adegau gwahanol o'r flwyddyn. Dwi'n cyfadda fama rwan ynde. Nes i ddim mynd i fyny'r Wyddfa tan o'n i yng nghanol yn 30 achos rhywbeth o'r twristiaid yn neud fwyaf oedd mynd i fyny'r Wyddfa. Dwi wedi symud erbyn hyn i Rhosgadfan sydd ddim yn bell iawn, tafliad carreg i ffwrdd eto ar gyrion y parc ddim cweit yno fo, ond unwaith eto mewn ardal hardd ofnadwy. A'r gwahaniaeth mawr rhwng Rhosgadfan a Llanberis ydy hyd yn hyn, da ni yn cael llonydd ar wrth y twristiaid, a does ddim gymaint o bobl fyny yn y topia yn y bryniau yma. Ia, mae Rhosgadfan yn un o pentrefi ar gyrion Eryri, fel chdi dweud, a mae o'n ardal diffynnanllaw sydd dwi'n teimlo weithiau, mae o'n ardal sy'n cael ei nghofio i maru fo ardal Llanberis, Ogwen, Blaenau Ffestiniog. Felly, ers pryd o ti'n byw yn Rhosgadfan a lle di llefydd gorau di ymweld yn ochr yna? Wel, dwi'n byw rwan yma ers mae'n 34 o flynyddoedd bron. Felly dwi'n ystyried mae fama, mae ngwreiddiau fi erbyn hyn yn hytrach na Dyffryn Peris, dwi'n fwy o Dyffryn Nantlla rwan. Dwi'n cerdded rownd yn ardal fi fy hun ers blynyddoedd, o gynna fi gyn ar yr bod. Ond dim ond ers y cyfnod Covid, a dweud y gwir, dwi wedi dechrau cerdded o ddifri. Achos bod fi wedi cael yr amser, a dweud y gwir, mae'n ngwaith i, dwi'n gweithio fel actores ac yn gweithio mewn ysgolion a'r prosiectau efo pobl ifanc a ballu, ac yn chwarae rôl yn yr amgyfelechu Llanberis yn ogystal â'r rhaid o sgwennu. Mae'r rhan fwyaf o'r gwaith o'n i'n neud tu allan y cartre wedi diflannu. Lle o gynna fi'r amser yma, a dwi'n cicio fi fy hun o'n as o'n i wedi cychwyn hyn yn gynt, achos dwi'n teimlo mod i wedi amddifadu fi fy hun o lot o brofiadau, lot o olygfeydd ffantastig dwi wedi weld mewn lluniau do'n i rioed wedi weld yn y byw. A dwi'n trio cymryd mantais rwan, dwi'n 59 felly, dwi'n heneiddio. Dwi'n trio cymryd mantais tra dwi'n dal y medru rwan i fynd i fwy o lefydd ac i weld mwy o'n ardal i fy hun sy'n rhaid mynd y bell nag os i fwynhau. O ti'n iawn, mae Dyffryn Nantlla ella yn cael i anwybyddu, ond nawn ni ddim deud gormod, achos dwi'n licio y llonyddwch a'r tywelwch sy'n yn Dyffryn Nantlla. Dwi wedi cerdded crib Nantlla yn ddiweddar a mynydd mawr a'r bryniau eraill rownd ffryn a'r creigiau o gwmpas hefyd, a maen nhw gymaint distawach nag ydyn nhw pan wyt ti'n mynd i ganol y carneddau neu'r gladera.
Dwi'n di mentro gyn bellad ar Malwynion eto ar y ffordd dwi i lawr fwy i'r de na. Ia, dwi'n fel chi yn euog o mond dechrau cerdded yn iawn a dechrau gwerthfawrogi lle dwi'n byw ers y blwyddyn o blaen. O'n i'n ymwybyddu, o'n i bob tro'n sbio am rwla i ffwrdd tramor i fynd, ond yn amlwg mae i gyd ar stepan ddrws ni, ddim safiad carreg i ffwrdd. O'ch chi'n sôn hefyd bod chi'n troi'n 60 blwyddyn nesa. Dyna yn rhyw fath o gymhelliant felly yndi? O'ch chi'n deud i fynd i gerdded mwy a gennych chi ryw targed i gyrraedd. Allwch chi ddeud mwy? Ie, wel, dwi wedi rhoi her i fi fy hun. Blwyddyn i rwan oedd hi. Dwi'n meddwl o'n i'n newydd fod i fyny mynydd mawr ac o'n i'n meddwl bod fi'n real boi yn medru gwneud hwnna. A ddoth o syniad i'n hen i'n meddwl, reit, oce, beth sy'n ei rhoi her i fi fy hun i gyrraedd 60 copa Bryn ac amball fynydd cyn i mi gyrraedd yn 60, ond mis Ebrill nesa dwi yn 60. A dwi wedi gwneud 53 ohonyn nhw, felly mae'n 7 ar ôl rwan. Dwi eisiau gorffan efo'r Wyddfa. A swn i yn licio gorffan, wel, cyn diwedd yr ha yma, ond dwi ddim yn mynd i fentro i fyny'r Wyddfa adeg yma'r flwyddyn. Mae'n biti mawr, cos rwan di'r adeg gorau fynd pan mae'r dydd yn hir, ti'n gwybod, i fynd i weld y machlud. Dwi'n meddwl sy'n ni'n codi digon cynnar yn di weld y wawr, ond hyd yn oed os fyswn ni, dwi'n mynd debygol o weld o ar ben fy hun. Mae gennau ffrind sy'n gweld yr Wyddfa o'i chartra, a mae hi'n deud bod ti'n gweld goleuadau bach yn dod i lawr y Wyddfa yn y nos bob awr. Does na ddim adag tawel ar yr Wyddfa ddim mwy nag oes. Felly, dwi'n yn gwybod pryd dwi'n mynd i gael gorffan fy her mewn hedd a pa lwybr i ddefnyddio. Mae yna lwybr a tawelach, ti'n gwybod, os mynd i ochr Rhyddi a cychwyn ffordd na falle, ond maen nhw chydig bach yn anos hefyd. Fel dwi'n deud, dwi ddim yn ifanc, dwi'n eisiau herio'n hyn yn ormodol ac yn ein gormod o ddringo. A mae'n biti garw bod ni bobl leol ar yr adeg gorau o'r flwyddyn ddim yn gallu mwynhau rhanna o'n ardal yn hunan, achos bod na gymaint o bobl yn dod yma erbyn hyn. Dwi'n teimlo'r adega bod ni dan warchau, os ydych chi'n mynd i fewn i'r pentrefi i Beddgelad, Dosti, Betws y Coed, Llanberis yn ofnadwy, does am lle i barcio, a mae hynna'n cyfyngu ar lle dwi'n medru mynd i gerdded wan. Yn ddiweddar iawn, o'n eisiau mynd i fyny Moel Cynghorion a cychwyn o Rhyddi, planio'r diwrnod, tracio y tro, ond cyrraedd a dim lle i barcio yn illa. Dyna ddim o barcio, oedd hyn, sut o ddim yn rhy hwyr yn y bora. Ti'n gwybod, oedd ni wedi cychwyn reit handi. Lle rhaid i ni newid y trefniadau yn llwyr. A mynd i fyny Moel Hebog, ges i le i barcio yn fanno. Felly, bod chdi'n cynllunio ymlaen llaw i fynd ar y troeon yma, dwi ti ddim bob tro yn gallu gweithredu beth ti wedi cynllunio, achos mae yna gymaint o bobl yn yr ardaloedd lle ti'n gorfod parcio. Iawn deud, ia, mae yna hefyd tawel gyd i fynd i ochra tawel o'r Wyddfa sy'n wedi ffeindio rei ochr Rhyddi ffordd na, os ti'n misio mynd i'r top lle. Ond os na ti'n medru parcio i gychwyn mynd yna, a yn enwedig os ti eisiau cerdded, ti'n misio ychwanegu ryw 2-2 milltir o'r maes parcio cyn ti dechrau dy dro yn iawn. Mae'n neud o'n fwy heriol ac ella yn gyrru pobl i fynd ymhellach i archwilio llefydd gwahanol i chwilio am yr manna tawela ynde. Y lle i Enaid Gael Llonydd, fel maen nhw'n deud am Eryri. Ia, mae'n rhyfedd i chi sôn, nes i gychwyn am hannu 2 bora ddoe yn fyny llwybr Cwellyn i'r Wyddfa, a dyna beth mi gyrraedd y frig, oedd o jyst yn lot o ymwelwyr. Ac erbyn mi ddod lawr am tua 8 o gloch bora, oedd y maes parcio yn hollol llawn de. Oedd y tywydd yn rili poeth. Ond ia, nôl at y drafodaeth am gynllunio o flaen llaw, un ffordd da ni'n trio annog bobl i fod yn ymwelwr ystyriol, beidio gadael sbwriel, dod ar offer cywir efo nhw ac ati. Un dull amlwg o ddyn y neges yma ydy'r cyfryngau cymdeithasol. Ydych chi'n unigolyn sydd yn defnyddio llwyfannau fel Facebook ac ati?
Yndw, mae yna dudalen sydd wedi cael ei chreu yn ddiweddar ar Facebook, Dro Da, a dwi'n licio hwnna'n ofnadwy, achos mae wedi rhoi syniadau i mi o le fynd. Ond hefyd dwi'n licio y rhai sydd yn rhoi manylion, enghraifft, pan ti'n gwneud y track my walk a pethau felly, a strafas, a mae pobl yn rhoi y lluniau yna i fyny. A mae'n rhoi syniad i chdi o'r milltiroedd, ond hefyd maen nhw'n deitha chdi lle barcio, a maen nhw'n deitha chdi sy'n heriol, ac os oes fanna sydd anaddas i bobl sydd ddim licio ychydig neu angen addas i blant a felly. So yn sicr dwi'n meddwl bod pethau fel yna yn syniad da iawn, a hefyd bod y negas yn dod drwad yn nhw i gadw'n saff ynddo, achos waw, os wyt ti ddim yn arfer cerdded yn y mynyddoedd, mae'n gallu dod yn andros o sioc pan mae'r tywydd yn newid yn sydyn. Da ni'n gwybod bod o, ond tan ti yna dy hun ac yn gweld mwy o sydyn, mae'r niwl di codi, wel, pan o'n i ar ben moel cynghorion, mi gododd y niwl a jyst llyncu ni de. Oedden ni'n gweld dim byd wrth lwc. O'n i'n gwybod bod y llwybr yna'n hawdd, o'n i'n gwybod bod rhaid dilyn y ffens i lawr, a mi ddothan ni lawr yn saff ac yn ddidraffaith. Ond taswn ni wedi bod yn rhywle fatha'r Carnidda neu unrhyw un o'r mynyddoedd sydd chydig bach yn fwy scary, ddydyn ni. So ni wedi dechrau am y mywyd, ond oedd y tywydd, o'n i wedi checio'r tywydd, oedd y tywydd wedi deud na fysa yna ddim niwl o'r ychydig o gyda ni. Ac eto, mi ddoth o, felly fedrwch chi byth fod yn hollol siŵr, a mae rhaid chi barchu yr anifal yma a gyrrydu natur, a cymeryd sylw o unrhyw rybuddion, a gwneud yn siŵr bod, mae gen i fi fy haversac efo pob peth o ola, y torch a blancad, sy'n ni'n mynd ar goll a first aid kit. Dwi'n licio meddwl mod i'n gyfrifol pan dwi'n mynd am dro, achos fel hogan gath i'n hagu Llanberis, dwi'n cofio jyst gweld gymaint o bobl yn cychwyn i fyny neu flip-flops, ti'n gwybod, a heb Eli Hael na het ar ddiwrnod fel da ni'n gael yma heddiw ar y funud, ac yn meddwl, be ar ei penna nhw? Ie, o'n i'n gweld rhywbeth o rhywun di mynd fyny'r Wyddfa mewn flippers wythnos dwytha sydd yn amlwg ddim yn esgidia addas i fynd fyny'r holl ffordd i fyny'r Wyddfa. Be di'r gwahaniaeth fwyaf da chi wedi gweld ers i Llanberis fynd yn fwy a fwy poblogaidd dros y blynyddoedd? Dwi'n siŵr mae'n lle hollol wahanol rwan i gymharu be oedd o. Di o ddim byd tebyg, di o ddim y pentra ges i fy magu yn y fy mwyach. Mae gas gen i fynd yna, dim mynd a deud y gwir, ond mam yn byw na tan fi o hi farw 2 blynedd yn ôl, felly o'n i yna o leia unwaith yr wythnos. A yna amball waith ywan efo Nghymru, achos un o'n i'n ddiddordebau mawr i ydi tynnu lluniau o y tirluniau gwych yma da ni'n byw yn nhw. Ond mae Llanberis wedi cael ei wisgo i lawr, rwsyd, mae'r llwybra wedi cael ei gwisgo, bydd yn gau o floda blaen, mae'n jyst yn oil traed, a lle mae pecynna barbecues wedi cael ei defnyddio a di llosgu fewn i'r gwair wrth y llyn. A jyst y bobl yn bob man, dwi'n yn nabod y Llanberis yna, dim hwnnw oedd y lle magw di, ac yn enwedig yr ardal maen nhw'n alw yn lagoons, well, sidings oedd o i ni, blant Llanber, a mae pobl sy'n byw na o hyd yn galw fo'n hynna. Mae hwnnw fatha Blackpool. Mae'n mynd gymaint o bobl yna ag yn nofio yn y llyn. Yna ti rhywbeth arall. Nathon ni erioed, dwi erioed yn cofio neb yn nofio yn y llyn. Oedden ni'n mynd i fyny'r Pynciau uwch ben Ceunant Mawr, Rhaeadr Mawr yn Llanberis i nofio. Na, dwi'n am deud hyn, ond dwi'n meddwl bod fi licio Llanberis ddim mwy. Ie, mae'n siom bod o wedi newid gymaint a bod na gymaint o bobl rhoi stamp hynna ac yn nghofio ac yn anwybyddu y bobl lleol ac yn, fel da chi wedi sôn yn gynharach efo fi, bobl yn anghofio gwisgo masgiau, cadw'n saff mewn siopa a cymunedau lleol ac yn amlwg ar y funud mae rheola ni wahanol dydy i Lloegr, felly mae bobl ddim parchu hynna. Wel, mae'r gair parch yma yn bwysig a dwi yn gweld diffyg y parch yma de. O ran taflu sbwriel, ar hyd y llwybrau Llanberis, ond ar llwybrau eraill dwi wedi bod yn ei troedio, mae pobl jyst i taflu sbwriel ar ochr y ffordd, ac ar ochr i fewn i gau, ar ochr y lôn. Mae yna bobl wedi bod yn dod i fyny, a dim jyst twristaidd, pobl lleol wedi mynd i fyny i lefydd neis, yn ei ceir i eistedd, i fitau prydau parod,
a wedi llechio y pegynna prydau parad yma trwy ffenast wedyn. A dwi'n meddwl, pam ti wedi dŵad i fama, mae'r le neis i fwynhau y lle neis yma tra ti'n bita dy de, a ti'n anharddu fo trwy lecha sbwriel trwy dy ffenast. Parch arall ydy tuag at bobl, dyn nhw'n symud i chdi ar y palmant, a maen nhw'n, yn Llanberis Llynadd, ond y bobl wedi tynnu y crawia llechi bendigedig yma, welid i'r ffensys ar hyd yr ardal llechi yma fan hyn. Wedi dechrau tynnu'r crawia yna i ffwrdd, yn campio'n well a di gadal, jyst gadal y pebyll, fel tysa nhw'n Glastonbury neu rhywle fel la. A mae fel petai nhw'n disgwyl i bod na rywun yn mynd i glirio ar ei hola. Ac yn trin y peth fel parc, ia, ond fel parc fatha centre parks neu rhywle math o le. Glwys i rywun yn cwyno hefyd am rywun wedi cael rhyw damwain bach a di llithro a di dweud, wel, dona'm rhybydd yn dweud bod y lle yma'n berig. Mynydd, ia, mae yna lefydd perig mewn mynyddoedd, does am handrails arnyn nhw. Felly dwi'n meddwl bod yna math gwahanol o bobl wedi bod yn dod yma i Eryri yn ddiweddar. A tydi pob un ohonyn nhw yn anffodus ddim wir yn gwerthfawrogi nag yn parchu y lle maen nhw wedi dod iddo fo. Ie, dwi'n cytuno fo lot o bethau da chi'n dweud fan Rhian, a dwi'n siŵr allan ni rantio am arfer gwael drwy dydd, ond i orffan yr sgwrs i ffwrdd, ydych chi'n meindio deud ni lle di lle hoff le chi yn Eryri? Waw, dyna ti gwestiwn, lle di'n hoff le fi yn Eryri? Wel, does a nilla dwi ddim yn hoffi. Mae yna, Llyn y Dywarchan yn Rhyddi, dyna ti le dwi yn licio, a dwi wedi dringo i ben clogwyn y garreg yn fan'na, a pan ti ar ben hwnna, ti'n gallu edrych lawr dyffryn Nantlla i gyd, ac edrych tu ôl i chdi, a ti'n gweld Eryri, yr Wyddfa, ti'n gweld Moel Hebog, o fanno lle arall, ben mynydd Sigyn yn Bydgilat, na ti le distaw, dwi'n gymaint o bobl yn fanno, a'r holl fynyddoedd yma eto o dy amgylch chdi. Bo man, does yna nillad eisiau carnedda, lle mae'r ceffyla'n rhedeg yn wyllt, pan o'n i'n carnedda mis dwytha, oedd yr ebolion allan, a ddothon nhw reit ata ni, ac oedden ni'n cerdded reit wrth i hymyl nhw, ac oedd hynna'n brofiad, a gweld tia 2 ddwsin o geffyla wedyn, yr rhedeg yn wyll o'r ochr y mynydd tuag ata ni, o hynna chydig bach yn scary am hynny bach, ond pan oedd yn basio, oedd yn fwy cyffroes. Mae yna pethau cyfareddol, a llynnoedd bach ma ti'n dod ar ei traws mwy a sydyn yn ganol nunlla pan oeddech chdi'n mynd disgwyl nhw, a heini'n ddu a dywyll, a dwi'n gwybod, bo man. Ie, mae gyd yn swnio'n yn arbennig dydy, a mae yna gymaint lefydd dwi isio mynd yn Eryri lle wedi cael y cyfle eto, ond gobeithio yn y dyfodol agos fydda i'n gallu mynd. Diolch yn fawr am y drafodaeth na, Rhian, oedd o'n rili neis gallu siarad. Croeso, diolch yn fawr i chdi. Gall treulio amser mewn lleoliadau naturiol neu gysylltu natur i fywyd bob dydd fod o fydd yn lles meddyliol a corfforol. Gall ymarfer corff yn yr awyr agored gael llawer o effeithio cadarnhaol. Un sydd yn arbenigo yn hyn yw Andy Collins, sef hyfforddwr ffitrwydd ardal Porthmadog, ond wedi hen arfer efo crwydro Eryri. Andy, diolch i ti am cytuno i siarad efo fi heddiw. So ti'n meindio ehangu'n fwy penodol i ni gyd yn union am beth ti'n neud? Ie, helo, diolch yn fawr i chi am croesawu fi at y podlediad yma. So, fel ydych chi, Andy Collins yw'r enw. Dwi di... Gyda cefndir fi, rili, ydi chwaraeon. Mae'n eitha modd yn tyfu fyny chwarae pêl-droed, rygbi, criced, rhywbeth, rili, sy'n ni'n gyda'i wneud. Nes i ymuno ar lliawyr brenhinol, yr RAF, pan o'n i'n 19. Gwres i 15 mlynedd yn hyfforddi ffitrwydd ac antinawyr agored. Nes i adael yr RAF 4 mlynedd yn ôl wan. A nes i ddechrau cwmni'n hyn i fyny. Mae gen i 2 cwmni. Un ydi Madog Pop-Up Fitness. Byd dwi'n mynd rownd yr ardal Porthmadog, Tremadog, Criciaeth, Penrhyn Deidraeth ac ati yn neud sesiynau awyr agored ffitrwydd. Efo'r trio dod ar cefndir RAF i fewn, a'r military kind of ethos i fewn i'r sesiynau, yn neud nhw'n eitha galed a dod â syniadau gwahanol
i'r ardal, really, yn lle just mynd i fewn i gym a codi pwysau a mynd trwy'r un rygmyn ôl. Dwi'n trio wneud sesiynau gwahanol. Ochr arall o beth dwi'n wneud, dwi'n rhedeg cwmni arall yn enw Challenge Eryri, neu Challenge Snowdonia, fel ywch chi ar y fan dwi'n dreifio gwmpas. A dwi'n trio dod â, fatha o'n i'n neud yn yr RAF, wneud sesiynau antir-awyr agored, ond wedyn dod â dysgu allan o hwnna. So pam da ni'n neud yr anturiaethau yma. Enghraifft, fe eisiau ffwrdd wrth dwytha, dwi dal yn reservist yn yr RAF. So fe eisiau lawr yn Cricawel yn un o meisydd ni'n fanna, yn datblygu ffordd o gweithio mewn tîm, hyder personol, gweithio ar trust, lot o geiriau, buzzwords, fel maen nhw'n galw nhw, ond oedden ni'n neud stwff fatha high ropes activities, darllen map, a trio mynd â pobl allan o'r comfort zone yma, fel ydych chi'n galw nhw, i'r stretch a learning zones yma. A dyma dwi'n gweld sy'n bwysig, mae yna lot o bobl, mae yna lot enfawr o bobl ar rownd y byd yn neud lot o gweithgareddau bob diwrnod. Ond weithiau, sa'ch chi'n gael rhywun efo dipyn o cefndir, fatha gen i fi, arbenigwr yn y faes, os liciwch chi, i ddod â'r pwyntiau yma allan. Pam da chi'n neud o, os da chi'n dringo mynydd, be da chi'n gael ohono fo, be di'r teimladau, sut da chi di perfformio, sut fedrwch chi helpu pobl eraill gan y blaen. So, dyna di'r cefndir gen i fi, a dyna di'r pasiwn, os liciwch chi. Ie, mae'n ddiddorol bod chdi'n deud bod chdi wedi bod yn gwneud hyn ers dipyn o flynyddoedd. Achos o'n i'n siarad efo ein gwestai blaenorol, Rhian, oedd hi'n cyfadda mond ers y blwyddyn oedd hi wedi bod yn dechrau cerdded a rili gwerthfogi'r ardal o Prydferth yma San Steffan drws. Wyt ti'n meddwl bod yna fwy o bobl rwan yn ymarfer corff efo chdi i gymaru efo dros blynyddoedd dwytha? Yn bendant. Dwi'n meddwl mae ffitrwydd ar awyr agored wedi dod yn ffasiynol dros, sy'n ni'n deud, 10 mlynedd dwytha. Mae bob dim, mae yna personal trainers yn bob man dyddi yma. John fatha sydd oedd o estalwm. Dwi'n yn purist personal trainer yn licio mynd i gym yn dysgu pobl sydd wedi codi pwysau. Dwi'n jyst yn licio mynd â pobl allan yn rhoi dipyn bach o experience iddyn nhw, really. Fel ydys di wan efo'r awyr agored, dos di rownd y parc cenedlaethol neu i'r treithau neu'r goedwigoedd o gwmpas. Mae'n llawn o bobl, a ti'n mynd licio stereotypio pobl, ond drwy'r teip o bobl sy'ch di'n arfer gweld yn dod i'r parc cenedlaethol i wneud antur awyr agored. Mae yna lot dros y spectrwm i gyd, gwahanol pobl, neu pobl sydd efo lot o experience mewn wedi gwneud stwff o blaen, a lot fawr heb wneud yn byd, de. Rhan fwyaf o'r gwaith dwi'n cymryd i fewn rwan ydy y beginner intermediate level na. Pobl sydd isio dysgu sydd wedi paddlfyrddio, isio mynd i wneud mynyddoedd, isio mynd i cowistirio neu ghost walking. Ond hefyd, yn y sesiynau ffitrwydd, dwi wedi gweld lot o bobl yn aros efo fi dros y blynyddoedd, ond mae yna lot fwy o pobl yn dod i fewn rwan. Yr oedran dwi'n gael hefyd yn bwysig, dwi'n really yn gael oedran o'r pobl ifanc i fewn, ond mae'r merched gen i fi, maen nhw wedi bod yn neud ymarfer corff eich dros y blynyddoedd, maen nhw'n cerdded eich ond jyst eisiau dipyn bach rhywbeth gwahanol. Ac efo social media a hyn i gyd, mae hyn yn, it's out there, mae o'n ready, available i pawb gael gweld beth sy'n mynd ymlaen, so mae pawb eisiau blas o'na fo, a dwi'n gael bai yn yr chwaith. Wyt ti'n gweld gwahaniaeth yn agwedd bobl ar ôl nhw ddechrau ymarfer corff tu allan? Sydd yn eitha tebyg i bod yn ymarfer corff mewn campfa neu gym? Yndi, John byd yr un peth. Mae gen i cefndir yn neud ymarfer corff tu fewn i gym. Mae'n benodol gael adeiladu cryfder, gael corff wedi arfer hefo codi pwysau neu gweithio'r calon at maximum os lici di, VO2 max. Ond i fynd â pobl allan, dwi'n gael pobl o Blaenau Ffestiniog, Penrhyn, Port, Criciath ac yn y blaen, a dwi'n mynd â nhw i llefydd yn yr ardal yma. Dyn nhw erioed i bod o blaen, ac o'n i erioed i bod yn nhw. Ar ôl dod o'r RAF, nes i disgyn mewn cariad ar ardal dwi'n byw yn eto, a dwi eisiau rhannu hwnna fo pobl.
Ac mae yna llefydd, dwi'n mynd â neb, cos dwi'n licio dipyn bach o heddwch yn y llefydd yna ar ben yn hun. Ond, even os mae ar ben Craig y Dre neu Moel y Gest, mynd â nhw routes gwahanol neu daras gwahanol ffyrdd i wneud hynna. Dwi'n mynd â fatha polion logs masif. Mae nhw'n rhyw 30 kilograms yn un. Mae yna 4 person yn cario hynna. Dyn ni'n mynd i fyny mynyddoedd y bellach fy nhw a os dyn nhw'n misio cario fo, dyn nhw'n gorau wneud. So fel edrych di fanna yn y cwestiwn, mae'r kind of gallu y pobl, y lefelau ffitrwydd, mor wide spectrum ar y gweithgareddau yma dwi'n wneud. Dim just y gweithgareddau ffitrwydd, ond y gweithgareddau awyr agored hefyd. Dwi fel professionals licio di i fod, a dwi yn gallu newid y sefyllfa, a newid y sesiwn i ffitio fo pawb. So, er enghraifft, dwi bob tro yn gweithio i amser yn sesiynau ffitrwydd fi. Os dwi'n deud wrth rhywun, reit, dwi eisiau chi wneud 20 rep o squats wan, wel, mae'r person na sydd newydd ddechrau, neu eich bod y pwysau nhw'n gwahanol i pwysau rhywun arall, mae'n mynd i cymryd lot hirach i nhw wneud y gweithgaredd. Neu os dwi'n deud, reit, dwi eisiau chi marfer am 20 eiliad, wel, mae pawb yn cael 20 eiliad, dim ots faint o galad ti'n gweithio neu faint o reps. Mae hynna yn benodol i chdi fel person. O'ch chi'n dweud bod chdi'n mynd â bobl i llefydd gwahanol i wneud ymarfer corff. So dwi'n gesio fatha traetha, mynyddodd a ardaloedd mwy gwastad. Os o'r rhywle benodol mae bobl yn licio mynd i gymaru fel llefydd gwahanol? Dwi'n gwybod, mae gen pawb i llefydd nhw, maen nhw'n licio mynd, dwi'n gael negeseuon yn gofyn, gan i fynd i fama heno, gan i fynd i fanna heno. Dwi'n licio'r defnyddio'r gair lockdown yma, ond cychwyn y lockdown, da ni wedi bod yn defnyddio llefydd sy'n ni'n defnyddio blaen, so dwi wedi bod yn defnyddio clwb pêl-droed Porthmadog, maen nhw wedi bod yn garedig iawn efo fi, yn cael defnyddio'r maes parcio fyna. A dwi wedi bod yn defnyddio y mwy diweddol, felly ysgol i Fyonydd. Ysgol i Fyonydd yn gadael giatiau'n gorau fan i fi gael mynd i fewn, a nos lun, a nos ferchar. A da ni'n defnyddio'r meysydd parcio, a mae o'n briliant i cadw'r 2 fetr. Ac mae pobl yn hoffi defnyddio'r llefydd yma, cos mae yna teimlad o fod yn saff yma. Does yna am cyhoedd yn mynd pasio, so gan i chwarae cerddoriaeth, gai gweiddi dipyn bach mwy neu siarad efo pobl, geith pobl gweithio allan yn cyfforddus, ond pwnc di'r lle i ni, top o harbwr yn port, dwi wedi bod yn defnyddio fanna ers y cychwyn. Pwnc Parc Bodawen, pam di ddim yn rha, cos mae'n brysur yn ofnadwy yn y nos, neu yn y nursery, rhwng port a Tremadog. Mae fanna'n lle poblogaidd iawn, ond dibynnu pa fath o sesiwn dwi'n neud, ydy lle dwi'n defnyddio. So os dwi'n neud bocsio, er enghraifft, neu high intensity interval, byddai generally mynd wneud o'n ysgol i Fyonydd neu'n pwnc. Os dwi'n wneud dipyn bach mwy o gwaith rhedeg neu cerdded, neu gwaith tîm efo logs a bags a felly, dwi'n tueddol aros o gwmpas yr ardal yn y nursery, neu da ni'n mynd defnyddio Borth y Gest reit yn aml hefyd. Cos mae'n reit gwastad ar y ffordd i Borth y Gest, ond fedra i defnyddio'r elldydd hefyd o fyna i pwysio rei sydd mwy ffit a mwy gallu. Os i sôn gyna am social media, a dwi wedi gweld ar gyfrifon ar-lein Facebook ac Instagram grŵp Madog Fitness Training, bod chdi'n rhannu dipyn o stwff am yr hyfforddiant sy'n gynnig. Ydy hein yn gweithio'n dda i chdi, ti'n meddwl? Fel Swyddog Fathrebu Digidol fy hun, dwi'n meddwl bod y cyfryngau cymdeithasol allweddol i rannu negeseuon yr oes hyn. Yndi, dwi'n gwneud bob ddim trwy Instagram a Facebook, really. Dwi'n digon hip i defnyddio rei eraill, ond mae yna lot, dwi'n watcha lot o fideos amdan, mae yna boi lleol o fama, Osian, mae'n rhedeg Antir Supply, mae o'n defnyddio TikTok. Dwi'n rhy go ffeif TikTok a Snapchat, ond mae'r oedran dwi yn anelu at, mae nhw lot fawr o'n nhw, wel mae pawb ar Facebook bron, a lot fawr o'n Instagram hefyd. A just, dwi wedi mynd trwy gwahanol phases o be dwi'n rhoi dan efo. Dwi'n defnyddio'r gair lockdown eto, ond yn cychwyn y lockdown dwytha, nes i fynd online, so o'na lot o busnesau gwmpas y byd i gyd yn dim crio, ond cwyno bod nhw'n methu wneud gwaith maen nhw'n wneud, ond dych chi'n gorau addasu, mae'r byd ma'n newid lot. Dych chi'n gweld y tymheredd tu allan fan, so dwi wedi gorau addasu sesiynau fi. Nes i addasu sesiynau fi i fynd ar-lein.
ges I lot fawr o bobl yn dod ar-lein ac o'n i'n defnyddio Skype a Facebook Lives i wneud y sesiynau. O'n i'n defnyddio'r garage yn cefn neu defnyddio'r ar-gefn ac o pawb yn datblygu ffordd yna. O'n i arno fo bob dydd, o'n i'n rhoi fideos yn hyn i fyny i bobl eraill gael joinio fewn, o'n i'n rhoi gwybodaeth amdan maeth ac amdan y corff a sut oedd y ffordd gorau, wan pam dwi'n dweud gorau i golli bwysau, y ffordd iacha, ac rhan fwy ar amser, dim mynd ar diet ydy'r ffordd yna o gwbl, ydy cymysgu lot o bethau at ei gilydd, ond mae hynna'n podlediad arall at ei gilydd yna. Ond dwi yn defnyddio fo lot, ond dwi wedi townio lawr lot y ddiweddar. Obviously, gynnau job llawn amser hefyd, so mae gynnau blant, so oes gynnau digon amser i fynd arno fo, ond dwi'n trio cadw fyny fo bobl, ac dwi'n gorau cadw fyny fo cos mae lot o negeseuon dwi'n gael yn dod trwy'r tudalennau yna. Ie, ti'n sôn am bobl yn dod at ei gilydd, ac o'n i'n teimlo, fel o'ch chi'n dweud, am y lockdown ma, bod bobl yn ffindio cysur yn ei gilydd rwysyd yn fel gwaith tîm a siarad efo'i gilydd, a mae iechyd meddwl yn bwysig iawn yn yr oes hyn, pawb yn mynd allan i gerdded i gael chdi bach o awyr iach a gwella'r iechyd meddwl. Sgyn ti chdi bach o hyfforddiant a cefndir yn hynna? Oes, jyst i twtio ar y pwynt gyntaf ti'n dweud fan'na efo iechyd meddwl a pobl yn mynd allan efo'i gilydd. Nes i'n trio creu grŵp fel dwi wedi creu efo yma. Mae o jyst i digwydd yn naturiol. Mae y pobl dwi'n hyfforddi, maen nhw wedi creu rhyw fath o friendship. Maen nhw'n cymdeithasu fy gilydd allan o'r grŵp ffitrwydd lot yn nhw. Maen nhw'n mynd allan i gerdded a felly. Dwi wedi gwneud lot fawr o stwff i wneud efo mindfulness, personal development, human factors, beth gen ni i wneud efo'r byd a bod dim. So, dwi'n meddwl, mae'r mindfulness ma, gathon ni sgwrs cynt amdano fo, yn cael ei brandio gwmpas fatha rhywbeth negyddol. Mae pawb yn trio dod o fo i fewn i'r lle gwaith a dweud, heddiw, dyn ni'n gwneud mindfulness a eich ydych chi'n tynnu sana esgidia chi off a cerdded ar y gwair a dod yn un efo natur. Wel, mae hynna'n gret, ond beth sgyn hynna i wneud efo dy waith di? Ella bod mindfulness yn y lle gwaith lle ti'n eistedd tu ôl i desg drwy dydd yn coda fyny a dos am dro bob awr. Dos i fita deginio di tu allan, ella cym 10 munud i edrych trwy dy ffenast i weld pa fath adar sy'n gwmpas, be mae'r tywydd yn neud. I fi, dwi'n defnyddio'r y mindfulness stuff ma'r iechyd meddwl. Yn ystod y sesiwn, dwi'n mynd rownd i wneud one-on-ones efo pobl, siarad efo pobl i weld sy'n ma nhw, sy'n ma dydd nhw di mynd. Os dwi'n gweld nhw'n stryd, na i stopio siarad efo nhw. Ond hefyd, ni'n cymryd amser yn ystod y sesiynau os mae rhywun yn gwneud, fer enghraifft, da ni'n gwneud 5 munud o sgipio. Mae 5 munud o sgipio yn her ofnadwy. So, os mae rhywun yn cyrraedd y hanner ffordd, dwi'n trio siarad efo nhw. Deithio nhw i canolbwyntio ar y twrw mae'r rhaff yn neud wrth i tio llawr neu edrych ar yr awyr i weld pa fath siapio cymyla sy'n mynd pasio. Erbyn nhw dechrau meddwl am y pethau mae gyd. Maen nhw wedi anghofio amdano'r amser, maen nhw wedi anghofio amdano dipyn bach o poen maen nhw mewn efo'u coesau nhw neu y curiad calon di mynd i fyny. A i fi, hynna di mindfulness. Ti'n gorau neud o i weithio i chdi. Mae rei pobl yn licio ista ar mat efo'r hael y machlud tu ôl iddyn nhw yn neud synnau. A mae rei pobl yn licio wneud sprints, 100 metres, ond yn meddwl be mae'r corff yn neud, sut mae'r cyhyrau yn gweithio. Mae hynna i gyd yn mindfulness, ond mae fyny ni, fatha hyfforddwyr, i dysgu hynna i bobl. Dim bod na un ffordd o wneud bob dim. Mae yna lot o ffyrdd i wneud bob dim. Mae'n rili braf clywed bod chdi a gymaint mwy o bobl yn mwynhau bod allan, hyd yn oed os bod o'n mond yn mynd am dro am awr neu gwerthfawrogi natur ac yn gwneud ffrindiau newydd yn grŵp chdi. Felly diolch am rannu stori chdi efo pwysigrwydd cael marfer corff. Ga i gorffan efo'r cwestiwn ola yma. Wyt ti dal yn meddwl bod Eryri yn lle i Enaid Gael Llonydd? Ie, cwestiwn da. O'n i ar joban ar y Wyddfa nos Sadwrn ac oedd yna ffrindiau fi wedi bod yn y dydd a oedd wedi danas llun i fi o ciw o ryw 100 o bobl ar y top a nes i tynnu llun o fi ar y top efo dim ciw. Dwi'n meddwl mae Eryri wedi bod yn boblogaidd erioed, ond gan bod pobl methu mynd i ffwrdd wan. Mae yna lot o bobl yn dod i'r ardal. Mae yna 2 ochr i'r coin efo yma.
gret, mae pobl yn dod i'r ardal a gweld be da ni'n gweld wrth byw yma. Ond mae hynna'n dod o lot o pethau amdano yr amgylchedd, lot o llygredd, lot o pobl efo sbwriel a felly dim jyst ar y mynydd, o'n i allan ar y paddleboard neithiwr rhwng Borth y Gest, godis i ryw 5 botal allan o'r dŵr. Mae jyst yn bob man, ond da ni'n gorfod eich dysgu, datblygu a gweithio fy hynna. Dim mynd allan yn cwyno amdan pobl, ond eich i ddysgu'r pobl yma, educate them. A mae'r Parc Cenedlaethol yn wych am wneud hynna. Ond mae o fyny'r pobl na hefyd cymryd dipyn bach o responsibility. Diolch just i ni deud wrth rhywun, rhaid chdi roed y ci ar y lead efo yma, cos ffarm ydi Wyddfa ar diwedd y dydd. Ond mae fyny'r person yna i cymryd y gwybodaeth yna a defnyddio fo. Diolch just amdan wardens yn mynd o gwmpas yn rhoi ticedi ar ceir pobl. Mae'r pobl yna yn gorfod cymryd responsibility amdan be maen nhw'n wneud. Ie, dwi'n cytuno fo bob dim ti ddeud, Andy. Diolch fawr am gytuno i gael sgwrs o fi. Na, diolch i chi. Lle ydych chi'n meddwl di'r lle fwyaf poblogaidd yn Eryri? Ia, dwi'n siŵr mai ardal y Wyddfa sydd wedi dod i pen chi yn union fel fi. Dwi'n siŵr bod chi'n gwybod yn barod mai dyma yw mynydd ucha yng Nghymru sy'n sefyll ar uchdar o 1,085 metr uwch ben lefel y môr. Ond cyn i fynd yn bellach, gai groesawu'n gwestai olam heddiw, sef rhywun sydd wedi hen arfer efo'r mynydd hon ac yn gwybod bob twll a chornol honni bellach. Braf ydi croesawu Alun Jones Warden Wyddfa. I rywun sydd efo dim syniad be mae'r rôl ma'n i feddwl, Alun, ti'n mynd i deitha ni be ydy'r gyfrioldebau a be'n union ti'n neud o ddydd i ddydd? Helo pawb, symai, Alun Jones dwi. Dwi wedi bod yn gweithio efo'r parc rwan ers 3 mlynedd. Ie, 3 mlynedd a hanner. Yn bennaf ar y Wyddfa, fel oedd Lowri yn deud, a hefyd yn deud un o'r ardal prysura yn y parc. Ie, oedd 650,000 o bobl yn dod i ymweld ar Wyddfa pob blwyddyn chi. Sydd yn neud o'n un o'r mynyddau mwyaf prysur yn Ewrop ac y byd. Ac o ddydd i ddydd, un o'r prif cyfrifoldebau yw neu siŵr bod pob yn mwynhau eu hunan, mynd allan yn ddiogel a mwynhau'r mynydd fel mae'n gallu. Ond hefyd, mae yna broblemau sy'n dod efo amount o bobl sydd yn ymweld â'r mynydd chi. Un o'r prif broblemau ydy sbwriel. Mae sbwriel yn pethau da ni'n gorfod wneud o ddydd i ddydd. Da ni'n licio gwneud o, ond da ni'n gorfod hel sbwriel o'r mynydd. Dwi'n annog pobl i dilyn yr Countryside Code, so gadael y mynydd cefn glas sydd fatha Mair pan oedd chi ddod yna. Hefyd golygu bod chi'n defnyddio a gadael barbecues hyn y llall ar y llawr. Ond ie, mae'r mynydd yn ofnadwy o brysur, ond mae hynna'n dod â llawer o gwestiynau hefyd i weld os ydy Eryri yn efo digon o'r infrastructure i allu supportio yr amount o bobl. So dyn ymweld ar mynydd chi ac ar parc. Ie, so peth arall dwi'n gwneud hefyd, yn gwneud lot o waith ymgysylltu gyda ffermwyr hyn a llall. A mae'r niferoedd mawr o bobl yn codi chi o bob blwyddyn. Ac mae'r ffermwyr hefyd yn cwyno a gweld yr effaith maen nhw'n cael, so erydiad ar llwybra, problemau gyda cŵn ar y tenyn yn cael ei gwyllnu ffwrdd. A wedyn, da ni'n gorfod edrych ar ôl yr ffermwyr hefyd chi, a cael y perthynas y da na rhwngthyn nhw. Mae'n reit bwysig o hefyd. Mae yna 26 o wahanol dirfeiddianwyr yn gweithio ar y Wyddfa. Ac mae'n anodd iawn weithiau trio cadw nhw gyd yn hapus, ond fel ni'n dweud, yn enwedig gwan hefyd efo y staycations yma da ni'n gael nhw, mae'r blwyddyn yma mynd i fod yn ofnadwy o un brysur sydd yn gwneud y problemau yma 100 gwaith na bedyn nhw chi. Ond so hefyd dwi'n gwneud lot o waith efo'r adran cadwraeth, da ni'n plannu coed neu llunio coedwigoedd i promotio native species hyn a llall. Da ni'n gwneud lot o waith
cynnal a chadw llwybrau. Na un broblem arall mae'r parc yn ei weld efo cynnydd mewn twristiaeth yw, cynnydd mewn ymwelwyr ydy erydiad troed. So felly, da ni yn cael lot o waith gwirfoddolwyr allan i helpu ni wneud cynnal a chadw ar y llwybrau chi. Ac ia, yng nghefndir i yn bennaf ydy gwyddoniaeth, a gyda fi gradd meistr mewn cadwraeth a rheolaeth tir a dwi yn y brifysgol lle, a dwi wedi gwneud lot o waith gwirfoddoli fy hun hefo'r parc ac hefyd hefo'r National Trust. So na fo pa dwi'n neud o ddydd i ddydd lle, edrych ar ôl y pobl, gwneud siŵr bod nhw'n iawn, a rhaid cyngor iddyn nhw hefyd lle, gwneud siŵr bod nhw'n mynd allan efo digon o ddŵr, bywyd ac yr offer cywir lle, a wneud siŵr bod nhw'n mwynhau eu hunan ac yn aros yn ddiogel. Mae'n swnio fel gen ti dipyn o greuoldebau felly, a dwi'n siŵr bod o'n deimlad eitha breintiedig fod yn warden mynydd ucha Cymru dydy. Ers chdi gyflwyn y swydd de, dwi wedi bod yn eitha cyson, ti'n meddwl, ta ti gweld gwahaniaeth mawr ers i gyfyngiadau llywodraeth godi ar ôl y lockdown yma? Na chdi, ia. Wel, oeddwn i'n gweithio, oeddwn i allan yn gweithio trwy'r dechrau'r lockdown cyntaf, tan nathon ni'n rili aros allan o waith. So oeddwn i yn dechrau, oeddwn i'n gyrru pobl adra chi, ond dod dros yr bordor a Lloegr. Fel chi'n gwybod, wel, os ydych chi ddim yn gwybod, oedd Wyddfa wedi cau ac rhai o'r mynyddau prysura chi. Nad i pobl rhag casglu ac potentially sbedio'r feirws. Ers i'r cyfnod clo orffan ac ers i bethau dechrau agor yn ôl, mae wedi bod yn ofnadwy o brysur. Hyd yn oed yn ganol wsos, mae wedi bod fel, oedd ni'n comentio wsos dwytha yn dweud pan oedd y tywydd braf, oedd ydy merchar oedd yn teimlo fel bank holiday. Ac so dwi hefyd yn meddwl oherwydd y rheswm bod ni y Prydain ddim yn cael rili mynd i lot o wledydd tramor. Dwi'n meddwl bod y ffaith bod ni'n gwneud, oedden ni'n deud, staycation, maen nhw'n galw fo, aros yn y wlad a gwario'r pres yn Brydain chi ei hun. Dwi'n meddwl bod hynna wedi gwneud y blwyddyn yma yn un o'r blynyddoedd, mae'n mynd i wneud hefyd, y blynyddoedd mwyaf prysur mae'r parc mynd i weld. Ond dwi ddim yn hollol siŵr os, fel nes i dwtio ar gyna, os ydy Eryri ei hun ac ardal y Wyddfa hefo'r infrastructure mewn ffordd i gallu supportio'r capacity o faint o bobl sydd dod i fewn. Beth sy'n dweud, challenging iddyn ni hefyd fel parc i trio, dim taclo'r broblem, ond trio lleihau yr niwed mae'r gymaint o bobl ac yr cynnydd yn y bobl yn mynd i wneud i'r ardal lle. So dwi'n meddwl, mae wedi bod llawer iawn prysurach ers i mi ddechrau yma yn y parc. Dwi'n gweld cynnydd bob blwyddyn, dim just oherwydd y lockdown. Dwi'n gweld cynnydd bob blwyddyn ers i mi ddechrau yma. Yn y 3 mlynedd dwytha yma, dwi wedi gweld cynnydd mawr bob blwyddyn chi. A dwi'n meddwl, da ni'n rhoi counters o ddechrau pob llwybr sydd yn cyfri faint o bobl sy'n cered i fyny llwybrau. A dwi'n meddwl, y plyn sy'n dechrau yma, oedd hi'n enghraifft llwybr Llanberis. Dwi'n meddwl na 200,000 o bobl yn cered fyny llwybr Llanber y flwyddyn. A wedyn, yr ail flwyddyn o'n i yma, athon nhw lawr hefyd Covid-19 lle. A wedyn, blwyddyn yma, mae di bron am dyblu, so mae'n mynd yn brysurach bob blwyddyn, a hefyd dwi'n mynd gweld yr sefyllfa Covid ma yn helpu chwaith. Mae clywach chdi'n sôn am y merchar na fel penwsos Gwyl Banc, yn dod ni nôl i'r ddelwedd o lle i Enaid Gael Llonydd. Fysa'r rhain dadla bod gorfod ciwio fynd top yr Wyddfa yn brofiad amlyserus yn enwedig rwan yn ystod yr haf. Fel yn gwestiwn cyntaf Rhian, ei gôl hi cyn cyrraedd y penblwydd hi'n 60 ydy cerdded fyny'r Wyddfa, ond ar y funud mae'n teimlo bod hi methu mynd oherwydd yr holl torfeydd.
Fel rwy'n lleol, mae'n bechod mawr ydy bod ni'n teimlo fel yma, oherwydd un peth pwysig i ni ydy i annog bobl i wynhau ardal, dim gyrru nhw i ffwrdd. Be sa'ch chi'n dweud, ydy o werth i fi disgwyl tan bod yr haf drosodd i fynd fyny'r Wyddfa, tas a rhyw ben distawach i fynd lle allu i fynd ar y liwt ei hun? Mae yna, wel, swy'n annog i fynd i fynydd Wyddfa, ond fel o'n i'n deud, fel chi'n deud hefyd, Lowri, mae pobl wedi bod yn ciwio am ta awr jyst i cyrraedd a twtsiad y copa. Yn bersonol, dwi'n meddwl swn i'n ciwio i fynd i fyny mynydd lle a i jyst i twtsiad y copa lle. Ella fysa, pan mae'n distawach, ella fysa'n well iddi ddod adag yna, ond dwi hefyd yn annog pobl lleol, dim just i bobl pobl dros y bordor lle neu pobl sydd yma i ymweld, mae'r mynydd amdan. Mynydd nhw ydi o, mynydd ni, pobl lleol lle. Dyna beth dwi'n dweud, a dwi'n annog rhywun lleol yn dyfynu unrhyw do maen nhw eisiau, mae o yna reit ar stepan drws. Ond hefyd, mae yna lefydd llawer iawn distawach, ac os da chi'n eisiau gweld rhywun trwy'r dydd, mae fedrwch chi mynd. Dwi'n mynd i enwi nhw oherwydd dwi'n eisiau i'r un sefyllfa ddigwydd mewn llefydd distaw lle. Ond ia, sa chi'n gwneud eich sa chi'n gwneud ymchwil cyn mynd lle, mae yna ddigon o lefydd bach neis iawn i chi fynd yn yr ardal sydd yn llawer iawn distawach. Ac swn i'n annog pobl i ddod i'r ardal pan mae'n distawach hefyd lle, i trio sbredio'r cyfnod yn lle cael pawb yma ar unwaith. Pryd sy'n dweud ydy'r adegau tawelach? Pryd sy'n dweud adeg tawelach ma? Swy'n dweud, mae pob un cyfnod gwyl y banc yn mynd i fod yn ofnadwy brysur. A wedyn, y cyfnod prysura fydd yn dechrau ta diwedd mis Mawrth ymlaen tuag at mis Medi, swn i'n dweud, ydy'r cyfnod prysura. Ond mae'n gallu bod yn reis brysur yn y Gaea hefyd, mae'r Gaea'n denu y math fwy profiadol o gerddwyr. Yr un peth, da chi'n weld yn yr Alban, mae'r Alban, si yna ddiweddar lle i'r Alban, a mae'r Alban i weld yn denu math mwy profiadol o gerddwyr, sydd yn gwybod beth maen nhw'n neud, a sydd yn ella yn parchu'r amgylchedd yn well, a sydd wedi cael ei addysgu'n well am sut i barchu. Ond ia, yn Gaea mae hynna hefyd, ond wedi dim patch o faint y brysur di yn y haf, so rhwng mis Mawrth a mis Medi, dwi'n meddwl, ydy'r cyfnod prysura, swn i'n dweud lle. Ie, clywach chdi'n mynd yn sôn am dy brofiad di'n yr Alban, ond eisiau mynd lawr llwybr gwahanol o dy swydd. Mae gen ti ddipyn o gefndir, does, mewn mynydda teithio i ddarganfod llefydd newydd, does, ti hen arfer o dro yn yr awyr agorad. Ti eisiau deithio ni chydig bach mwy am diddordebau personol a sut lefydd ti wedi bod hyd yn oed cymaru nhw ella efo'r Wyddfa ac Eryri'n gyffredinol? Ie, na chi. Fel yn dweud, mae'r Alban, dwi wedi bod yn cyrraedd yn Alban yn reit aml lle. Mae'n neis i mi cael mynd i rhywle arall i weld lle, i cyrraedd mynyddau, dim just yn yr ardal ni, ond hefyd mae'n rhaid y buzz na i chi, bod chi'n gwybod wedyn, gyda ni hyn ar yn stepan drws yn blaen. Felly, yn yr Alban, da chi'n gweld, mae lot llai, beth sy'n dweud, accessible, really, i'r dinasoedd mawr. Mae Eryri yn agos ofnadwy i Lerpwl, Birmingham, Manceinion, y dinasoedd mawr mae gyd. Felly mae'n denu y bobl i gyd o fanna, mae'n reit accessible iddyn nhw. Ond mae'r Alban, lle mae lot o gerdded yn digwydd, yn reit ganolynlla mewn ffordd. A mae'n fwy, obviously, hefyd lle. So, yn amlwg, maen nhw'n gallu, dwi'n gwybod, maen nhw'n gallu cynnal y twristiaeth eich yn well mewn ffordd. Ond ie, hefyd, dwi wedi gwario lot o, es i, pryd oedd 2012, just cyn lockdown, yn 2020 lle. Es i wario amser yn De Affrica hefyd. Ys i'n eich bach o gerdded yn De Affrica, ond gyda nhw
I gymharu â Eryri, fel chi'n gwybod, mae De Affrica yn wlad mawr iawn, a mae gen nhw reserves mawr hefyd sydd yn, maen nhw'n dedicated mewn ffordd i twristiaeth. Mae pob i weld yn sticio rheola, mae gen nhw guides yn mynd efo nhw, pobl yn gaidio nhw ac yn hyn a llall hefyd. Lle. So, dwi'n yn gwybod os yna mwy o hynna sydd angen fyma, ond dwi'n yn gwybod, mae'n anodd cymharu gwlad sy'n mor fawr o De Affrica a Eryri, cos mae Eryri mor fach, chi'n gwybod? So, Ia, mae hwn yn gallu fod yn sgwrs hollol wahanol, dydy cymharu. Ond mae'n rili diddorol clywed profiadau chdi a'r gwahaniaethau ti wedi wynebu, felly diolch am hynna. A un cwestiwn sydd gen i orffan felly, ydy gweithio bod chi wedi darganfod lot fawr lefydd gwahanol ar draws y byd, os ar rola cweit cystal ag Eryri, ta di Eryri'n curo bob tro? Mae Eryri'n mae'n le special. Mae'n briliant. Nws fel o'n i'n deud, pan o'n i'n tyfu fyny, o'n i ddim yn, dwi'n 28 rwan, ac Eryri i fi, just rhywle lle o'n i'n byw, o'n i'n cerdded y mynydda, dwi wedi bod yn cerdded mynydda ers o'n i'n hogyn bach efo dad lle. A dwi wedi gwario lot o'r amser yn cerdded rownd Eryri gyd. A so'n nunllio yn y byd dwi wedi bod sydd yn cymharu Eryri. Mae Eryri mor brydferth a mor unigryw. Mae gennych chi bob dim yma, gennych chi dreutha, gennych chi afonydd, llynnoedd, mynydda. Mae bioamrywiaeth yn Eryri yn amazing. Mae'n lle ofnadwy o special a mae'n challenge i drio cadw fo fel mai, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl dyna beth dwi'n trio wneud yn bennaf ydy trio cadw fo fel mai wedi bod lle. Ac i gadw fel mai mwyn yr genhedlaeth nesaf hefyd lle. A dwi'n meddwl bod yn bwysig o pobl yn gweld be gynnon nhw ar ei stepan drws. A os o'n i'n deud un peth ydy annog y pobl lleol i fynd allan ac i fwynhau hynny yma. A peidio efallai peidio mentro allan oherwydd bod ti'n brysur oherwydd twristiaeth. Dio mor ddrwg o hynny. Mae'n brysur yn yr ardaloedd prysur fel y Wyddfa, Bala, hyn y llall. Ond mwynhewch o, mae yna reit ar stepan drws chi. Sa'n nillio fel mae Eryri yn amazing. Mae beth gan Eryri ei gynnig yn wych dydy. Diolch yn fawr Alun am rannu'n stori. Diolch yn fawr. Wel, dyna ni am yr rhifyn Cymraeg y bodlediad mis Gorffennaf. Diolch i'n gwesteion Rhian, Andy ac Alun am drafod sut le yw'r Eryri am mlynyddoch a gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau. Mis nesaf bydd yr rhifyn Cymraeg yn symud ymlaen i bwnc diddorol arall, sef chwedloniaeth Eryri. Tra fydd yr rhifyn Saesneg yn cario ymlaen efo darganfod a clywed hanesion parciau cenedlaethol ar draws y byd, felly gobeithio allwch chi ymuno efo ni ar heina hefyd. Cofiwch ddilyn ar ein cyfrifon Cymryngau Cymdeithasol a neu orffan rwan efo cwestiwn i chi o ystyried. Bydach chi'n feddwl, yw Eryri yn le i'r Enaid Gael Llonydd?